Lwm hnub yog tias koj ho mus ua koj lub neej tsis tsheej es koj ho nrauj txiv rov qab los, es nyob nyob koj ho yuav rov qab mus ua rau ib rog neeg tom ntej, ces luag yuav tsis ntuas koj lawm. Lawv cov laus thaum ub mas lawv ntshai ntshai tsam lawv tej ntxhais mus ua nyab tshiab tshiab rau saum luag es nws ho tsis paub, ces lawv yeej qhia kiag lub ntsiab rau nws hais tias, me ntxhais, hnub no peb muab koj quas, muab koj ntiab mus rau luag lawm, es txij hnub uas koj tau hla tawm ntawm peb lub taw rooj no mus lawm, ces koj yuav mus yog luag dab luag qhua lawm nawb mog. Es peb tej dab tej qhua yuav tsis lees paub koj, thiab koj yuav tsis yog peb dab peb qhua lawm os mog. Hnub twg yog tias koj mus ua neej es koj lub neej tsis zoo, es koj lam khiav ua nkauj fa rov qab los, ces peb tsuas tham ib nyuag qho nraum tej tog vaj tog tsev rau koj nyob koj pw lawm xwb. Txawm yog hais tias ntuj teb ntuj tag hmo es koj yuav muaj mob muaj nkeeg hnyav npaum li cas, los peb yeej tsis pub koj los rau peb lub tsev li lawm os. Vim hais tias koj twb tsis yog peb dab peb qhua lawm, es koj yeej meem mus ua koj lub neej kom zoo zoo xwb. Tsis txhob xav txog qhov hais tias yuav khiav ua nkauj fa rov qab los nrog peb nyob li lawm nawb mog. Thaum ib tug me ntxhais yuav sawv kev mus ua nyab es hnov lo lus ntuas li no, mas ua rau nws lub kua muag poob nthav tam sim. Muaj ib txhia uas lawv yog tej niam hlob niam ntxawm uas thaum ub lawv los ua lawv lub neej es lawv ntsuag ntsuag no, lawv hnov tej lus ntuas li no mas lawv xam maj quaj tag, vim yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws. Twb yog li no es yav neeg thaum ub ib tug me ntxhais thiaj li yuav tsum tau mus ua nws lub neej kom zoo zoo rau saum luag. Muaj ib txhia uas lawv yog tej me ntxhais ntsuag es lawv mus ua lawv lub neej tsis zoo, lossis muaj ib txhia ntxhais uas lawv raug zij coj mus yuav xwb, es lawv tsis txaus siab mus nrog luag ua neej, ces lawv chim chim siab lawv rov qab los los ntshe niam thiab txiv yuav tsis yuav lawv lawm, ces lawv thiaj li xuas mus noj tshuaj tuag mus dai tuag, es kom tag plaub tag ntug mus.